Se gorngv mbuo ziangh zien nyei njiec qaqv, ziangh zien nyei longc hnyouv nyei daux gaux, Tin-Hungh haih goiv yienc mbuo nyei maengc, goiv yienc mbuo nyei za'eix, dongh mbuo nyei dream fai dongh mbuo oix zoux nyei sic fai nzunc baav Tin-Hungh buatc mv horpc nor, Tin-Hungh haih goiv yienc. Mv fai nzunc baav mbuo oix duqv nyei oc, mv baac mv duqv, Tin-Hungh yaac haih goiv yienc norm dorngx bun mbuo haih duqv oc. Ih hnoi mbuo lengc jeiv yaac mangc taux nduov nyei yietc dauh mienh, mv baac mv zeiz mienh hnangv, ninh benx hungh diex yiem I^saa^laa^en Deic-Bung oc. Mbuo juangc jienv mangc taux ih hnoi naaiv dauh I^saa^laa^en hungh diex, ninh butv norm baengc kouv nyei, liuz maiv haih longx, mbenc jienv daic hnangv. Liuz Tin-Hungh nyei douc waac mienh heuc I^saa^yaa mbuox I^saa^yaa oix zuqc mingh mbuox fienx, mbuox naaiv dauh hungh haaix nor haaix nor gorngv. Liuz I^saa^yaa ziouc ei jienv Tin-Hungh gorngv nyei waac mingh mbuox hungh diex. Mingh mbuox hungh diex, zeiz yaac mingh mbuox hungh diex oc. Mingh taux wuov hungh diex wuov, mbuox hungh diex gorngv, O, meih mbenc jienv daic aqv. Taux ziangh hoc guei seix aqv, meih butv norm baengc naaic, meih dangh haaix zorc mv longx daaih daic hnangv. Naaiv dauh hungh diex butv wuov nduov nyei, butv zueih nyei baengc. Mbuo gorngv butv zueih, butv faang, butv nyueiz wuov oc. Liuz maiv haih zorc mv longx aqv. I^saa^yaa gorngv mbuox dauh hungh diex, Tin-Hungh mbuox yie, heuc yie daaih mbuox meih, meih nyei maengc aqv, mbuoqc naaiv hnangv nzengc aqv, maiv maaih nyungc zorc duqv meih longx aqv. Taux ziangh hoc guei seix aqv. Liuz naaiv dauh hungh nzauh haic, huin huin mingh mangc jienv wuov njongc daux gaux. Daux gaux liuz Tin-Hungh haiz ninh nyei wuom-mueic, haiz ninh nyei nzauh, liuz Tin-Hungh dau ninh daux gaux nyei waac. Ih hnoi mbuo mangc taux dauh hungh diex oc. Tin-Hungh hnangv haaix nor zorc ninh nyei baengc. Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh mbuo baamh mienh, se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei daux gaux. Hnangv naaic mbuo doqc naaiv da'yietv yiemc liuz mbuo daux gaux oc. Yiem naaiv I^saa^yaa 38 zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Doix wuov deix ziangh hoc, He^se^ki^yaa butv baengc kouv, kaav deix daic mi'aqv. Aa^motv nyei dorn, wuov dauh douc waac mienh, I^saa^yaa, mingh mangc ninh, aengx gorngv mbuox ninh, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Meih oix zuqc liuc leiz nyungc-nyungc sung, weic zuqc meih zungv oix zuqc daic, meih maiv haih longx. Mbuo daux gaux oc. Ih zanc yie mbuo doqc Ging-Sou, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo bieqc hnyouv, bun Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng. Ziouv aac, meih dorh yie mbuo hlo yiem meih oc. Yie mbuo jouh meih norm ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei cing-nzengc mbuox. Aamen. Hnangv naaic, wuov dauh hungh nyei mbuox heuc He^se^ki^yaa oc. Ninh benx yietc dauh I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Ninh butv baengc kouv haic, maiv haih longx aqv. Hnangv haaix nor? Mbuo doqc jienv mingh, Tin-Hungh aengx zorc ninh longx oc. Mv baac mbuo mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor zorc ninh. Maaih ziex nzunc mbuo butv baengc, Tin-Hungh nor zorc mbuo. Mbuo daux gaux, mbuo nyei baengc longx oc, ziex nzunc hnangv nor. Maaih ziex nzunc mbuo daux gaux mv longx, mbuo mingh buangh ndie-sai longx. Mbuo gorngv naaic benx Tin-Hungh nyei za'eix fai, fai mbuo baamh mienh nyei za'eix? Ih hnoi mbuo hoqc hiuv taux oc. Yiem naaiv I^saa^yaa 38 zaang da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, He^se^ki^yaa ziouc huin hmien mingh njongc wuov bung daux gaux gorngv mbuox Ziouv, O Ziouv aac, tov meih jangx jienv yie yiem meih nyei nza'hmien ziepc zuoqv nyei longc nzengc hnyouv gan meih, yaac ziux meih mangc yie zoux duqv longx. He^se^ki^yaa ziouc nyiemv duqv hnyouv mun haic. Mienh muoz, mv dauh hungh taux ziouc guei seix aqv oc. Taux ziouc guei seix aqv. Ninh butv baengc kouv, butv zueih maiv haih longx. Liuz, Tin-Hungh aengx bun ninh nyei douc waac mienh mingh mbuox ninh, Meih za'gengh daic aqv. Meih gunv mbenc sung meih nyei maengc. Mienh muoz, ndaangc mbuo daic mbuo maaih ziangh hoc mbenc sung mbuo nyei maengc nyei fai? Yie hnamv daaih mbuo butv baengc kouv nyei ziangh hoc nor, mbuo zuqc hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv gauh camv deix. Yie hnamv daaih dauh dauh zungv hnamv taux lorqc, se gorngv butv baengc nyei ziangh hoc naaic. Mbuo hnamv taux gorngv mbuo hnangv nor haih longx, yie zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh ni? Yie zoux haaix nyungc ziqc zuiz Tin-Hungh ni? Fai ziqc zuiz mienh muoz doic ni? Fai ziqc zuiz hmuangv doic ni? Cingx daaih butv norm baengc. Yie weic haaix diuc buangh mv kang sic oc? Mbuo hnamv camv nyei. Tin-Hungh gorngv mbuox mv dauh hungh, He^se^ki^yaa naaiv, Meih oix zuqc mbenc sung meih nyei ziangh maengc ndaangc meih guei seix. Hnangv naaiv ih hnoi yie oix mbuox mbuo mienh muoz caux mbuox yie ganh gorngv, Mbuo maaih norm ziangh hoc laanh laanh mienh oix zuqc guei seix, mv baac ndaangc mbuo guei seix, mbuo mbenc sung mbuo nyei maengc. Aamen. Mbuo hnangv nor haih mbenc sung mbuo nyei maengc? Mbuo zuqc dorh mbuo nyei maengc daaih yiem horpc Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh waac njaaux mbuo, muangx Ziouv dorh mbuo, beiv taux mbenc sung mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc naaic sung nyei, maiv maaih zuiz, maiv maaih nyauv yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo guei seix ziangh hoc, loz-hnoi mienh gorngv guei seix m'zing nqipv oc, zeiz haac, buangv hnyouv buangv eix aqv, yaac happy nyei mingh, m'zing nqipv, maaih deix daic m'zing nqipv nor wuov. Hnangv naaic Tin-Hungh gorngv heuc mbuo oix zuqc mbenc mbuo nyei maengc, mbenc jienv mbuo maengc guei seix. Ei dauh hungh diex ninh taux ziouc daic aqv, mv baac ninh daux gaux, Tin-Hungh haiz ninh daux gaux nyei waac. Tin-Hungh aengx bun ninh ziangh 15 hnyangx ndaauv mingh wuov douc. Hnangv naaic hnangv jang mbuo gorngv jiex nor oc, maaih ziex nzunc naaic mbuo butv baengc funx jienv daic aqv, mv baac Tin-Hungh aengx bun mbuo ziangh jienv naaiv weic haaix diuc ziangv, mienh muoz? Mbuo zengc nzingc nyei ziangh hoc naaic mbuo oix zoux longx fai oix zoux waaic? Mbuo hnangv haaix nor laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh dongh wuov ninh bun mbuo zengc njiec deix ziangh hoc naaiv? Mbuo hnangv haaix nor longc deix ziangh hoc naaiv daaux nqaang aengx weic Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc ninh liouh mbuo nyei maengc njiec daaih? Mbuo hnangv haaix nor aengx win dongh mbuo haih zoux duqv nyei fu-sux Tin-Hungh? Mbuo maiv haih jauv nzengc Tin-Hungh nyei fuqv lorqc, mv baac mbuo zoux dongh mbuo haih zoux duqv nyei zoux weic Tin-Hungh nyei gong, zoux dongh mbuo haih zoux duqv nyei longc nzengc hnyouv zoux. Tin-Hungh bun ndie-daan He^se^ki^yaa zorc ninh nyei baengc. Jiex gorngv jiex, Tin-Hungh zorc baengc mv zeiz kungx longc mbuoqc horngh nyei sic zorc hnangv, mienh muoz. Nzunc baav Tin-Hungh bun ndie-daan mbuo zorc mbuo nyei baengc. Maaih ziex nzunc mbuo daux gaux mv longx oc. Daux gaux mv longx, daux gaux mv longx. Mv baac ganh maaih Tin-Hungh nyei kuv fienx daaih mbuox mbuo gorngv oix zuqc nyanc haaix nyungc ndie longx, mbuo ziouc mingh maaiz nyungc ndie daaih nyanc liuz, mbuo ziouc longx mi'aqv. Naaiv yaac benx Tin-Hungh zorc mbuo nyei baengc. Ei deix Ging-Sou mbuo doqc liuz, Tin-Hungh nor gorngv, heuc ninh oix zuqc mingh gaeqv ngongh nyorx ndiangx-normh oc, nqaai wuov, dorh daaih opv. Oix zuqc opv faang oc, butv faang butv nyueiz oix zuqc opv. Opv liuz longx aqv. He^se^ki^yaa za'gengh ei jienv mingh gaeqv ngongh nyorx nqaai naaic dorh daaih naetv ninh zueih, zueih ziouc longx, ninh ziouc ziangh duqv 15 hnyangx. Hnangv naaiv ih hnoi bun mbuo zieqv duqv gorngv, mv gunv mbuo ziangh mbu'ziex hnyangx, naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ziangh. Aamen. Yie gorngv jiex nyei oc, se gorngv Tin-Hungh mv bun mbuo ziangh nor, a'hmuangx naaic mbuo mv nyie aqv. Ok? A'hmuangx naaic mbuo za'gengh mv haih nyie mi'aqv. Weic zuqc mbuo njormh nyei ziangh hoc naaic, haaix dauh gunv mbuo nyei qiex wuov, mbuo tauv qiex wuov, maaih deix tauv qiex ba'laqc hlo cung nor gorngv heuc zunc wuov, zunc dungz nor wuov, wuov njaanh wuov. Naaic haaix dauh gunv norm qiex oc? M'kang qiex naaic haaix dauh gunv? Tin-Hungh gunv hnangv. Se gorngv Tin-Hungh mv tengx mbuo tauv qiex nor, mbuo dangx qiex mi'aqv, a'hmuangx mbuo mv duqv nyie. Ih hnoi yie mv duqv buatc mbuo, mbuo yaac mv duqv buatc yie. Hnangv naaic mbuo zengc njiec nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc fioux sung mbuo ziangh maengc oc. Mbuo longc Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo nyei maengc, fioux sung mbuo nyei maengc. Longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix fu-sux Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv doqc Ging-Sou, zaah Ging-Sou, longc nzengc hnyouv gan longx Tin-Hungh, zoux dongh mbuo maaih qaqv haih zoux duqv nyei. Aamen. Mbuo nyei Tin-Hungh dongh wuov haih borqv maengc nyei Tin-Hungh. Aamen. Aamen nyei fai? Haa^le^lu^yaa. Mbuo nyei Tin-Hungh dongh haih borqv maengc nyei Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh dongh wuov haih ceix fuqv nyei Tin-Hungh. Mbuo sienx dauh Yesu naaiv, dongh wuov haih bun mienh nangh. Mbuo sienx dauh Yesu dongh wuov haih bun mienh faaux tin-dorngh wuov dauh. Hnangv naaic ih hnoi mbuo jorm hnyouv nyei sienx mbuo Yesu. Aamen. Jorm hnyouv nyei daux gaux. Mv gunv mbuo buangh haaix nyungc baengc, mbuo zuqc hnangv dauh hungh diex nor. Tin-Hungh gorngv meih dangx qiex ih hnoi aqv. Ninh nzauh gorx, huin mingh mbuo haav njongc, maiv dorngx kaux aqv. Huin jienv njongc daux gaux mbuox Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc ninh zuiz. Tin-Hungh yaac guangc ninh zuiz, aengx borqv ninh maengc 15 hnyangx. Ih hnoi haaix dauh hiuv duqv gorngv njang hnoi meih maaih maengc nyei fai sung buoz faaux? Maiv dauh hiuv. Mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Tin-Hungh haih bun mbuo njang hnoi aengx ziangh, hnangv hnoi aengx ziangh. Mv fai ih naaiv mienh aengx ziangh 15 hnyangx, fai 40 hnyangx, fai 80 hnyangx. Hnangv naaic ih hnoi mbuo mv zuqc zuov taux 80, 90 mbenc sung mbuo nyei maengc, mienh muoz. Mbuo ih hnoi mbenc nor, aamen. Ih hnoi zorc mv zeiz zuov taux dangx qiex za'gengh gorngv zorc mbuo nyei maengc naaic. Zaih haic. Ih hnoi maaih Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, mbuo zorc jienv mingh aqv, mbenc sung mbuo nyei maengc. Haaix hnoi guei seix mbuo yaac laengz zingh. Mv baac yie oix mbuox jiu-baang hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh dongh wuov tengx mbuo haih borqv maengc nyei Tin-Hungh. Aamen. Naaiv orn mbuo nyei hnyouv. Haaix dauh yaac oix ziangh seix zaangc ndaauv yiem naaiv lungh ndiev zeiz haah? Meih yaac oix ziangh ndaauv, yie oix ziangh ndaauv. Hnangv naaic mbuo zuqc sienx kaux mbuo nyei Tin-Hungh yaac sienx kaux mbuo Ziouv Yesu Giduc, weic zuqc mbuo nyei Yesu dongh wuov tengx mbuo borqv maengc wuov dauh. Mbuo naaic mbuo ganh nyei fai? Mv fai Tin-Hungh zorc mbuo longx daaih mbuo ziouc zorng deix ziangh hoc mingh guangc baamh gen hnangv, kungx lorz hopv lorz nyanc zoux gong lo haaix uix mbuo ganh nyei maengc hnangv. Mv ceng Tin-Hungh, mv daaih lorz Tin-Hungh fai? Naaiv yiem mbuo gorqv-mienh gorqv-zeic mbuo zuqc dau Tin-Hungh oc. Tin-Hungh zorc mbuo longx daaih, mbuo yiem mbuo nyei maengc zengc njiec naaiv hnangv haaix nor longc weic Tin-Hungh oc. Hnangv naaic mbuo zengc njiec ziangh hoc naaiv, benx jaaix nyei ziangh hoc bun meih ganh yaac bun Tin-Hungh. Aamen. Gengh jaaix haic. Daux gaux nyei waac haih goiv yienc mienh nyei ziangh maengc za'gengh zien nyei. Maaih ziex dauh daux gaux weic yie, zanc nyei ziangh maengc goiv yienc. Yie sienx gorngv nyei sieqv dorn daux gaux weic yie, dongh yie mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc. Yie yaac sienx gorngv maaih deix jiu-baang ninh mbuo yie mv gaengh sienx duqv daux gaux weic jienv yie ndaangc aqv. Nqa'haav yie sienx daaih ninh gorngv, O, a'hneiv aac, yie mbuo daux gaux weic meih lauh aqv. Ih zanc mbuo haiz jorm hnyouv gorngv a'hneiv gorngv nor daux gaux weic mbuo. Mv gunv maaih deix caux mbuo yiem naaiv nyei, maaih deix mv caux mbuo yiem, mbuo yaac laengz zingh. Nor daux gaux weic mbuo, mbuo cingx duqv njoux. Aamen. Hnangv naaic ih zanc mbuo maaih camv dauh nyei mv gaengh duqv njoux nor, mbuo daux gaux weic ninh mbuo fih hnangv nyei. Mbuo gorngv, O Ziouv aac, tengx haaix dauh dauh oc. Mbuo longc 1 นาที 2 นาที oc, mv gorngv yietc buon i buon daux gaux naaic, m'deix ziangh hoc naaic mv ndortv oc. Diuh hnoi dongh meih zoux nyei daux gaux nyei waac naaic, wuov dauh mienh za'gengh duqv njoux, wuov dauh mienh nyei baengc duqv longx, wuov dauh mienh nyei maengc goiv hnyouv, wuov dauh goiv hnyouv, wuov dauh goiv hnyouv, wuov dauh goiv hnyouv, weic mbuo lomh nzoih daux gaux nyei waac naaiv jaaix haic bun mbuo. Aamen. Mbuo mienh muoz, mbuo buangh nyei sic caux yie buangh sic mv fih hnangv. Yie buatc mbuo buangh nyei zinh nzungc kouv gorx korv-lienh gorx mbuo mv haih tengx mbuo. Mv baac mbuo ganh zuqc daux gaux mbuox Tin-Hungh. Tin-Hungh dongh wuov haih tengx mbuo dauh. Tin-Hungh haih borqv mbuo nyei maengc. Tin-Hungh haih zorqv mbuo yiem wuov la'nyauv nyei qangx cuotv daaih yiem njien-youh nyei qangx, yiem baengc zingh cuotv daaih. Lov mbuo yiem baengc cuotv daaih, mv zuqc yiem baengc gu'nyuoz. Maaih norm hnoi Tin-Hungh oix lov mienh sieqv dorn nyei maengc yiem wuov baengc gu'nyuoz cuotv daaih. Mv zuqc yiem baengc, mv zuqc baengc gunv, mv zuqc baengc ndoh. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Maaih norm hnoi mbuo zuqc sienx gorngv maaih norm hnoi, maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh oix tengx mbuo. Aamen. Sienx gorngv maaih norm hnoi, mv daan gorngv, mv zeiz gorngv yie naaic jiem-cing fai yie naaic haaix dauh dauh yietc liuz oix zuqc doh naanc naaic, mbuo mv daan naaic hnamv. Yie gorngv maaih norm hnoi Tin-Hungh oix bun yie njien-youh. Mbuo zuqc hnangv nor sienx. Mbuo yaac sienx gorngv mbuo yiem Yesu zoux duqv nyei. Aamen. Yie mv zeiz yietc liuz yiem naaiv bun mienh zeix yie. Yie mv zeiz yietc liuz yiem naaiv bun baengc gunv yie. Maaih norm hnoi baengc oix zuqc lov yie cuotv. Maaih norm hnoi mv deix zuiz oix zuqc lov yie cuotv. Mv deix la'nyauv nyei sic oix zuqc lov yie cuotv. Meih mv haih njormh yie, meih mv haih yietc liuz zorqv yie njormh jienv. Tin-Hungh muangx meih nyei nzuih, meih zuqc bungx cuotv aqv. Hnangv naaic tov Tin-Hungh nduov nyei tengx mbuo, zorqv mbuo cuotv dongh mbuo yiem kouv nyei qangx. Meih nyei qangx caux yie nyei qangx mv fih hnangv oc. Meih nyei la'nyauv caux yie mv fih hnangv, meih nyei baengc caux yie mv fih hnangv, mv baac Tin-Hungh haih zorqv meih cuotv daaih yiem njien-youh nyei dorngx. Maaih yietc nyungc yie laengz zingh Tin-Hungh, mbuo yiem jienv zuiz nyei buoz-ndiev, oix zuqc njiec deic nyuoqc aqv, mv baac Tin-Hungh zorqv mbuo cuotv daaih. Ih hnoi mbuo mv zuqc njiec deic nyuoqc aqv, mv baac mbuo aengx maaih dongh wuov sin zaangc nyei baengc zingh, la'nyauv nyei jauv maaih camv nyei. Tin-Hungh yaac aengx oix tengx yietc kang mbuo oc. Ziouv Yesu hingh jiex, aamen. Zungh Sou gorngv, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex oc. Hnangv naaic mbuo nyei Yesu se dongh borqv maengc Yesu, se dongh wuov guangc zuiz Yesu, dongh wuov haih zorqv mbuo yiem la'nyauv nyei qangx cuotv daaih yiem njien-youh nyei dorngx. Naaiv se Tin-Hungh yiem sunx kouv gau, Tin-Hungh dorh mbuo taux Aa^me^li^gaa Deic-Bung njien-youh. Naaiv yaac Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv naaic mbuo souv jienv sin laengz zingh oc.